Kardop Nilimonjorong Pipi Pinibirta Arjuponita Manipura long NRC kedeng aputhak Charlie asong atum sodak pen kache song ajok ajahak atum arenga huke sodun BJP ke Japon Manipur Sarkar pen methang khe kacharai komji aphan National Register of Citizen mati NRC lapen Population Commission mati PC kedeng derek aputhak Manipur ahem phi imphola long ing tangkring song trok hamphang asong atum chelangsi kache song pedopon La song trok hampang asong along bang pharo sose imas lapen Coordinating Committee on Manipur Integrity Claim bang atum pen ima khethel along pen Manipur Chief Minister Banglo anat armu kache jeng piduponlo armu kache jeng dambom pen Manipur CM ahem lepo dog anke police abitong pen khangdun cheksi kache song abang ke pang sampon detlo sitami labang so kache song pon ahut penang anatum arenga huke sopon dolo News Desk Report Karbi Anglong News National Commission for Protection of Child Rights Lapen State Commission for Protection of Child Rights atumpen Guwahati along nitroxy apartment seke kipipon Guwahati along kedam tang arni NCPCR lapen SCPCR atum chepater pipon si nitroxy apartment seke kipipon Labang so seke kipipon ke penang an arta kabe au somar atum bang ahem along chobidun po school hanat padun pipedet lapen arta kabe au somar kangbo aphai keom lapen arta kabe pen arloso sume ke endap lapen arta kabe atum kaprek akisung aputhak penang ando lasi lahai hui sitami kelangdun akenang sot pusi national level lapen state level atum angbongsi seke piponlo labang so seke ki pipon along Karbi Anglong penta Rita Kramsapi pen sitami jetongdun me sen pen seke pidunlo Lasi labang so seke ki pipon ke arta kabe au somar atum aphan kerai kompon thekji aphan si seke pipon lo lapen non ke bang je arni sitami lapuson aseke pedupon thulang pusi birta pachinipon Fuloni pen oruning tikathar Karbi Anglong News Taxation Department pen kheroni arnibanga hithia kulat along kiri kakurupon Nijang Karbi Anglong Kopili constituency arlo kheroni ahabar along Taxation Department pen trading license aputha kiri kakuru pedupon Karbi Anglong Taxation Department pen Kopili constituency arlo kheroni arnibang ahithia along trading license doma avema pu along tin akulat do an kahumripon Laben Taxation Department pen trading license kiri bom aporahut ihum humni akulat ki illegal pen hormu hortar ke jorpon lapen aningkan ke partang ahormu ke jorpon ajahak akulat along pen longpon lo Laben labang so akulat ahem phuatum aphan notice alu pipon pen prabjen pen Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Department atum along trading license kacheselam ji aphan pachinipon Acha pini dak Taxation Department pen la pini khurni ang kang tame conduct hulo lasi pu dam tangan ke la dongka jengkha pen tame tanglo lasi pini bang khurni lasi khurni long tame long ni pinang dokan tum dak trading license abe pinang ningkan pen la tum tame pinang business bang ran lo lasi pini tum lo as per order things ini tum council pen authority order things tum dak bang si lang shari lo la pen ke dak pinang atum license abe laso lasi long ni dem ke la tum kulat tame la aron ri pen pinang kura la business atum claim lo long ni dokan la expiry date jus tame pinang long lo apang prang malom lasi pini nalang cari tholo lasi ako la pan tame notice tekang tholo lasi la hayar mu paklam daji phan nam chong janta Pini kopi pias lo expiry date hormu kelong pini amat ma long le he tame la so business entity samo khabang nani petrol ke jor ho nani dawai ke jor ho dawai daru ke jor la thang license abe pin pen lai sila tom jor la sila tom than pari tekang lo lasi lai bang claim nang ne lasi lai bang business kopi si claim ma legally business ayat tame claim ta chok sitame arona ting do council do tax department do litum dak la so license long kopi ma ka tok la so ting si nang tum claim nang ji san than kang long kwan lo pini notice tikang ke notice ke pinang la litum dak group lido litum da pinang tekang lo litum da tekang lo pinang notice pi tekang lo Amrit Sarwar schema puthak langpher APHLC pen pherang ke mai ke phapon Therponi phain kora ner kep arni ada por phai sir kep apor malom pen langpher constituency APHLC pen pherang ke mai ke phapon Bangso pherang ke mai along lam theke jaipon langpher constituency along pen abarim candidate kongrong pi pen si lam the jaipon lu
Abarim candidate Kongrong pi pen berta ke pachini pon naputhak laki non malom hur ke chodot Amrit Sarwarpur Central Scheme pen Rukasen College along nangki hujjipu alam the pensi pherangke amayalong ningje pon. Bang swa hut ke jongpon lake inut langpher constituency along Madhuram Lekthe Rural Scheme is Urban Area along ke hujji kabor I pusi jongpon lu. Langphera habar along Rukasen College along pen akaprek ki huddamji adim thekdam long le det loma mate chinilor pen tong ki hujji mate college along long le kache rai kabor ima pusi jongpon lu. Central pen ke kiduk det ke boy det rong aradatum lang pachupang pen lo nang pusi central pen nang ki pi tangte rong arlole hut ponasonti me parji pusi jongpon. Lapen jongsi along le si kabelo ki huji adim pulote rat along le chiri pharo isi hini pusitami APHL si along nang humridon nang paklang dunpo lapen nang japon po pusi jongpon lu. Lapen huladak jongsi huddamlo pulote adong arai kido aratatum pusitami lang abar sai an ke longpon po lapen lason pulote Madhuram Lekthe sitami ahirjume rat pen longpon thupo pusi jongpon lu. Lancho takalisi langpher constituency along non head jong kedam tang solar project ki BGP klurdung along alam ki jujje lang pusi jongpon. Klurdung along non longle pata keron ponjipu kapang dak along pusitami rat atum ludun nangdi. Class pen wildlife boundary pillar nangke sompon bom la hai hoya long pusitami rong aratatum cherok tokke dosi kemeji pusi jongpon. Athema non head jong tower krongpli along le alam ki non puta jujje lang. Atheke ke long vegji ahem phuatum ke long lela hula along le kawe abang phuatum si compensation atangka ta alag atangka longpon lopusi jongpon lanchota kalisi BJP RSS atum non malom bahoni adorso along RSS atum training program mate interaction program along anta Karbi atum ke arlo anta ludun long le pusi jongpon athema RSS atum ke khia somate tribal atum ke paching thurji puke aning apokta matha pon pe pusi langphera barim candidate kongrong pi pen jongpon lu lapen lapuson RSS atum a program nang kibilong lokke local Madhuram Lekthe kachedon don mate atoi pensi kedeng ponlo pusi jongpon atheke non malom CRPC 144 ke dobom ahut RSS atum ke aron mate rule karkan pensi program kedeng ponlo pusi jongpon Lapenthu Dr. Harvey Ingtika Therapy Rukasen College along pen kedam jui abangke ningduk alam binong lo pusi jongpon athema Karbi Anglong Doctorate degree kachipalong abang phuabang phike ing arpi khangjanglang lapen Rukasen College along Dr. Harvey Ingtika Therapy along nangke than dunlongke langpher ahawar mate Rukasen College aphanke kemisen angthek wanpilo bonsitami non abangke kedam popu alam the chepaklangsi APHL si langpher team atumta ningduk lopusi lamthi chepaklang ponlo Isi Central Scheme Amrit Sarwar ajoine along kejong dunda ke haila ke inut ang thin ke themate aron alam kachini thekhe abang philo pusi ningje pon lapen ke ahokpet abang ke Rukasen College along ke non amat ke art stream anvet lang bonsitami ke wangji arni ke science stream lapen commerce stream hei hoi pen chenglo garden playground gallery hai hoi aphanta monon phit long le abang ke akenang sot binong lang pusi jongpon lu pini tong sekot pen itu pini there inkoiraner cap langpher constituency APSLC mate all party his leader conference hin pen tong sekot pen herang ke tum phang chu phapon la pen thu pini lagado ga be herang ke tum stami ni tum ka chu phapen alang ni tum stami chipiduk chipalak pen ni tum phan pini labang so birta nangading du na pot aprangsi media korte zumhastame nili churupar piglo bini nitu alang litum phanga chu phapon ethetheni rata tum phan kipachini ji palam e sonsoni do klardak pen Karbi Anglong rata tum ke chini ne kenang sot lage alam ke lehelo jasemet ke nitum Karbi Anglong rata phan pe chini ke lehelo non melom nitum langpher constituency along kacharbo sai kachihuri sai longli phelang alam pen Amrit Sarwar po I scheme halabang so men pen Rukasen College along le kithi je phane bidikiri labang so phuthak pini rada phane bechini dak ya phan nilitum ladak pharang ke tum phachu phapon lo lasi ahok pelam mangala hello Amrit Sarwar labang so scheme bang ladak langpher constituency along
akihai mudharam lekhe rukasen kolesa long labangso pukhuri alang biki hujia phan alangli bor ilo lapenke haladak ki ongdung aradatum haladak kache dondum desi ki ong lasi charvo sailo lam ke jepang yar pen chenglok mimi henono kachi pu mimi henono lasonsi lam kachi bok dopik lo mobile long lang lo pulutang te komen ke me tumta dolo komen ke henu tumta dolo kusi lam charvo isailo si isie bangela hello akihai mudharam lekhe phamta me nitum kachuni rigela hello hok pe lam bangke nitum alang lifan ke blame mata alang lifan ki putot kain sol po lam kali alang li rat aphan si ke claim pi pulutang te rat ke don sara dim kunat ma halat dak la lang tum claim dam pusonte rat atum aning ing samji nona bangela pugali desi alang li ke thek tang thek the dalo ne mate ke thek pentong ke claim bor iji putong alang li ke bor ilo ne alam ke le hello rural la pen urban puhala dak alang li tum hagi piklang dak dulu hala bang so scheme ke la ke rural ajo pha kunat ma rong ajo chainong bi jantu janwar atum lang ki junjia hubida ke palong